ton ami se désespère, ingrate, oublie oiseux qui peut te retenir. Il est minuit, tout dort, je n'entends plus ta mère, tous les feux sont éteints, qu'attends-tu pour venir? Sous tes doigts, ma porte docile est prête à s'ouvrir mollement. J'ai pris soin de franchir ce loquet difficile que ton amour déteste et qui fait mon tourment. Est-ce ainsi qu'on tient sa promesse? Est-ce ainsi qu'on abuse malheureusement? Perfide, hélas, en ce moment, tranquille au sein de la mollesse, tu dors peut-être impunément. Et moi, je veille. Et moi, je sèche dans l'attente, inquiet, agité, consumé de désir, je me roule aux deux bords de ma couche brûlante et poursuis tristement l'image des plaisirs. Quelquefois ma tendresse active s'imagine te voir au milieu de la nuit, suspendant sur l'orteil une jambe craintive. Tes deux mains en avant, chercher le mur qui fuit. J'écoute alors, j'écoute. Mais si le moindre bruit frappe mon oreille attentive, je crois sous tes pieds délicats entendre à mon côté le parquet qui résonne. Soudain mon cœur palpite et tout mon corps frissonne. Crédule, je m'élance en étendant les bras. Je te cherche dans l'ombre et te nomme tout bas. Vaines illusions. Déjà la nuit s'avance. Et l'astre du matin blanchit l'azur des cieux. C'en est fait, le jour croît, je n'ai plus d'espérance. Les esclaves en foule ont inondé ces lieux. Et tu ne crains pas ma vengeance? Que diras-tu pour ta défense, demain, en t'offrant mes yeux? Est-ce ainsi, réponds-moi, beauté vaine et frivole, qu'on outrage l'amour? Qu'on insulte à si près. De ce temps, hélas, qui s'envole, un jour tu connaîtras le prix. Lorsque le printemps passe et qu'on est plus joli que de regrets cuisants, de repentirs amers, combien tu pleureras ton orgueil, ta folie. Que tu voudras, Cathy, racheter chèrement cette nuit que tu perds.